Mu isa, mu õnn ja rõõm, kui kaunis oled sa, ei leia mina aial teal, see suure laia ilma peal, mis mul nii armas oleks ka, kui sa mu isama. Sa oled mind ju sünnitanud ja üles kasvatanud. Siin tänan mina alati ja jään sul truuiks surmani. Mul kõige armsam oled sa, mu kallis isama. Su üle Jumal valvaku, mu armas isama. Ta olgu sinu kaitseja ja võtku rohkest õnnista, mis siial ette võtad sa, mu kallis isama. Austatud Vabariigi president, Teaduste Akadeemia president, lugupeetud minister, rektorid, head külalised, tere tulemast Tallinna Ülikooli senati pidulikule istungile. Tänasel Tallinna Ülikooli senati avatud istungil annab rektori ametisse astumiseks ametivande professor Tõnu Viik. Palun avakõneks lavale Eesti Vabariigi presidendi Kersti Kaljulaidi. Hea Tallinna Ülikooli pere, austatud rektori senine kohusetäitja Priit Reisko, austatud ametisse astuv rektor Tõnu Viik, kallid kuulajad siin kui teisel pool ekraani. Uus rektor astub ametisse ajastul, mida hariduses kirjeldavad sõnad nagu kaugõppe, distantsõppe, põimõppe, hübriidõppe, õuesõppe ja nõnda edasi. Ega pole midagi uut siin päikese all, klassiruumi õppe. On lõpuks ju inimkonna loomulik kaaslane olnud hulga vähem aega, kui on möödunud sellest, mil homo sapiens teiste liikide ees teatud eduandvaid vaimseid võimeid hakkas ära kasutama. Lapsepõlves klassiruumis igatsevalt aknast välja vaadates tundus minule, et nõukogude koolist hulga meeldivam teadmiste omandamise meetod oleks tegelikult peripateetiline. Juba see mõte, jalutades teadmisi omandada ja lihtsalt elu ja inimese olemuse üle mõtteid vahetada, see tundus nõukogude kooliga võrreldes meeletult vabameelne. Täna seostub Aristotelese kombel jalutades tunnipidamine või tunni kuulamine hoopis piirangute, mitte vabadustega. On aimata, et rütmi ja tavasid, millega olime harjunud enne pandeemiat, meist keegi täiel määral tagasi ei saa. Ega peaks võib-olla tahtmagi, sest siis oleks ju kogu kriis maha visatud. Haridusmaastik üle maailma pidi järsult ja aega viitmata kohanema uute tingimustega, kus silmast silma ja ühises füüsilises ruumis õppimine ei olnud võimalik. Nii Eesti koolid kui ülikoolid said selle kohanemisega ju hästi hakkama. Eks raske oli ikka ja natuke on veel praegugi, kui lapsed jälle kooli läksid.
Aga tunneli lõpus siiski paistab juba sooja ja sõbraliku valgust ja mulle isiklikult tundub, et see mitte rong ei ole. Kõrgkoolides õppimise harjumused samas olid juba enne pandeemiat omajagu muutunud. Näiteks leiavad praegused noored endale õppimise kõrvale püsiva töö tihti lausa gümnaasiumiklassides. Samuti on abiturientidel ja tudengitel aasta-aastalt aina raskem ette kujutada, millise ameti või karjääriredeli nad endale pärast haridustee läbimist saavad. Sest paljusid töid ja valdkondi, mis neid 30-40 aasta pärast ümbritsevad, ei ole ju veel üldse olemaski. Ja paljud tänased ametid ja ülesanded muutuvad järgmiste aastakümnete jooksul tundmatuseni või kaovad sootuks. Ainus võimalus, see ongi elukestev õppe, ja see tähendab aina sagedamini seda, et kaasaegne magistrant või doktorant ei läbi kraadiõpet nominaalajaga, vaid soovib oma kõrgharidustee töö ja eraelu kõrvalt kujundada näiteks omamoodi õppiampsudena. Ja see tähendab juba praegu seda, et ühel kursusel asuvad koos õppima värskelt gümnaasiumi või bakalaureuseastme lõpetanud noored ja teisalt oma teist või kolmandat kõrgharidust uut eriala ja valdkonda õppima tulnud märksa suurema elukogemusega pere- ja tööinimesed. Mil moel meie ülikoolid sellega kohanevad? Ja kas ja mil moel on Tallinna ülikool valmis seda muutust eest vedama? Sest kui mina ütlen Tallinna ülikool, liigub minu mõte ühe võimaliku ainulaadse ja väga vajaliku tugevuse, võimaliku haridustegevuse niši peale. Ja see ikkagi on, kuidas me õpime, kuidas me õpetame. Ehk võiks Tallinna ülikoolil olla oma roll uurida ja eestvedada valdkonda ja teadmist sellest, kuidas inimene sellel sajandil õpib. Sellest, kuidas saab paremini õppida tingimustes ja oludes, mida meie kaasaegne maailm meile kas pakub või jätab, kuidas pidi vaadata. Koostöös rahvusringhäälinguga tuli möödunud sügisel ekraanile pisike saatesari Maailma kõige targem rahvas, kus koos Tallinna ülikooli hariduspsühholoogidega just otsitigi seda õppimise valemit. See saatesari keskendus üldhariduskoolidele, väikestele ja väga noortele õppuritele, aga sama ju kehtib siingi, mis on õppimise enesearengu valem kõrgkoolis. Elus üleüldse, tööl, suhetes, ühiskonnas. Isegi kui see on sama või vähemasti sarnane sellele, mis põhikoolis õppides, ei ole täiskasvanud õppuri arusaamad, kindlasti enam samasugused, kogemused on teised. Aga samas midagi, mida me varem seostasime pigem kõrgkooliga, on libisenud juba algklassidesse. Praegused keskealised on harjunud maailmaga, kus lapse teadmised olid funktsioon tema vanusest. Alles kusagil keskkoolis hakkas tekkima olulisi erinevusi. Aga suur osa lapsi oli ikka veel enam vähem sarnaselt kooliprogrammist huvitatud või siis mitte huvitatud. Igatahes pakkus see neile, ütleme siis, sarnast pingutust. Alles kõrgkoolis lahknesid inimeste teadmised piki nende huvisid ja huvist kujunes ühel hetkel töötamist võimaldav haridus mis tahes valdkonnas. Ilma pandeemiatagi oli tegelikult see tavaline vaade ju kildudeks lennanud, aga seda oli veel võib-olla võimalik ignoreerida. Tegelikult on laste teadmised üha rohkem ja üha varem funktsioon nende huvidest. Ja klassitäit lapsi peaks alates hiljemalt umbes kolmandast klassist hakkama õpetamise asemel iseseisvas õppimises toetama. Pakkudes erinevate huvide ja teadmistega lastele erinevaid töövahendeid ja võtteid, et keegi ei jääks maha. Ja et ka neil, kellel antud aine vastu on süvendatud huvi, ei oleks just selle nende jaoks isenesest kõige põnevama aine tunnis kunagi igav, mis on ju tavaline kooli, isegi ülikooli pilt. Tõenäoliselt tähendabki see erinevate eelsalvestatud tundide kuulamist ühel ajal samas klassiruumis, erinevate ülesannete lahendamist ja ka teatud määral masin tagasisidet, mis juhatab uue ülesandeni. Teisiti me oma laste tähelepanu enam hoida ei suuda. Ei ole mõtet võidelda tehnoloogiapõhise maailmaga. Kui me oleme just pandeemia pärast kõik sinna samasse maailma kihutanud abi otsima, et üldse koolina, ülikoolina ja ühiskonnana toimida. Teatud mõttes viis pandeemia meid lihtsalt eriti kiiresti kuhugi, kuhu me nagu nii teel olime. Ja nüüd oleks targem mitte tagasi pöörduda.
vaid viia see pööre õppimises ja õpetamiseski lõpule. Õpetamine asendub toetatud õppimisega. Tehnoloogia jääb igasse tundi, igasse klassiruumi, et köitame lapsi ja noori just sellega, et anda neile kätte erinevaid nööriotsi, mida pidi nad saavad ise edasi minna, ise edasi mõelda. Ja mulle tundub, et selline lähenemine õpilasel ja üliõpilasel on edaspidi palju vabam valik, milliseid teid pidi ta teadmisteni, mis kesk- või kõrgharidusdiplomit väärivad, ise kohale jõuab. On kahtlaselt sarnane just selle ajastuga, kus filosoofid andsid edasi omi mõtteid, millest õpilased lõid omad ja sündis kaasaegne teadus. See meetod on loova, see on vähem normeeritud. See aitab leppida teadmisega, et nagunii ei õpetame enam oma üliõpilastele ainult mingit ametit või isegi üldse mingit ametit. Ja kui baas, filosoofiku, välja jätta, siis ei õpetame neile eriti midagi sellist, mis kindlasti järgmine 30 aastat tööturul kasuks tuleb. Niisiis, me peame mõtlema, mida üldse oma üliõpilastele pakkuda. Ja sama küsimus on juba keskkooliski. Mis on see, mida elu teele kaasa võtta nendest teadmistest, mida oleme harjunud koolis pakkuma? Mul on aastaid tundunud, et põhiline, mida tehnoloogilises maailmas elab ja tehnoloogiliste abivahendite paljusust hariduse omandamisel kasutav õppur peab koolist saama, on oskus olla inimene. See inimeseks olemise kõrge kunst. Ja teine oskus, mille vajadus on saanud ilmseks just pandeemia ajal, on oskus eri ainetundides omandatud faktiteadmisi siduda üheks tervikuks, mida võiks kutsuda füüsilise maailma mõistmise kunstiks. Esimene on ilmne. Kui laps kasvab üha enam masinatega suheldes ja üha vähem inimestega, mis on paratamatu, sest suur osa igapäevasest toimetamisest, mida me ise omal ajal kasutasime oma emotsionaalse intelligentsi arendamiseks, on tänaseks kadunud, asendunud suhtusega erinevate masinate ja automaatidega. Kõik see väikese riskiga inimsuhtuse harjutamise tegevus, mida me ise selleks kunagi ei pidanud. Aga mis ometi meist just inimese, ühiskonna liikme, osava suhtleja, kaastundliku isendi tegi, see on kadunud. Järelikult peame nüüd oma lastele koolist, üliõpilastele ülikoolist kaasa andma emotsionaalsed ja sotsiaalsed oskused, mis neil enam iseenesest elutee käigus ei kujune. Ideaalmaailmas asendab masinsuhtlusega argielult säästetud aja muidugi lastega lauamängude mängimine kodudes. Aga päris maailmas on ka kodudes pigem vähem kui rohkem inimeste vahelisi arutelusid. Inimeseks olemise kõrge kunst on üks üldpädevus, mille arendamiseta me ei saa, aga mille kirjeldamisenigi me veel ei ole jõudnud. Mina püüan seda kirjeldada läbi millegi, millest oleme ilma jäänud nii-öelda loomulikus kasvamises ja arengus. Aga ma ei suuda seda sõnastada. Kuidas siis see inimeseks olemise kõrge kunsti õppe lasteaiast ülikoolini käib? Tallinna Ülikool, kus on oma koht pedagoogikal, ja, aga ka ühiskonna mõtestamisega seotud muudel valdkondadel, sealhulgas hästi tugevasti just loomingulistel loomealadel, võiks olla Eesti kõrgkoolidest see kõige tundlikum kõrgkooli keskkond, kus me vajalikud lahendused leiame. Ja teine oluline kunst, füüsilise maailma mõistmise kunst või õigemini selle puudumine, mis on meile samuti avanenud just pandeemia tingimustes. Õpetame ju kõigile matemaatikat, keemiat, füüsikat, loodusteadusi, geneetika aluseid ja ometi me oleme kuidagi suutnud luua põlvkondi, kus päris oluline osa on tegelikult ka valmis uskuma suhkrutükile külge jäänud taimse energia ravivat mõju. Ja nad kahtlustavad vaktsineeritud inimeste suutlikkust eritada õhku viirusosakesi ja muud halba, niimoodi, et ümbritsevate inimeste menstruaalsükkel saab häiritud. Kuidas on selline asi võimalik? Me oleme uhked, et Eestist rääkides ei too keegi kunagi isegi välja 100%-list kirjaoskust, see on nii enesest mõistetav juba sajandeid. Aga paljud teaduse seisukohalt täiesti absurdsete hoiakutega inimesed näitavad, et kuigi koolid lõpetanud, sest meil on valdaval enamikul inimestest ju ikka keskharidust tõendav diplom olemas, puudub neil igasugune viis kasutada neid teadmisi, mis nad on koolist saanud.
Ainuke loodusteaduste ala koolist saadud teadmine, millele eriti keegi vastu ei vaidle, on ilmselgelt gravitatsiooni jõu olemasolusest. Seda asjaolu on igapäeva elus lihtne testida ja raske arvestamata jätta. Aga kõige muu õpitu kasutamise võime on meil kohati ülimalt nõrk. Miks? Mina ei tea. Aga ma usun, et siin selle küsimuse esitamisest Tallinna Ülikooli rektori inaugureerimisel võiks olla kasu. Just siin ülikoolis peaks olema väga palju neid, kes saavad aidata. Kes unistaks suurelt ja teeks Tallinna Ülikoolist Põhjamaade parima keskuse selleks, kuidas mõtestada inimeseks kasvamise kõrget kunsti, kuidas mõtestada haridust kui praktilist igapäevaelus kasutatavat väärtust. Siinsest Narva maante linnakust saaks Education Valley, haridusorg, kuhu tuldaks üle maailma kokku uudisimu ja aukartusega. Mis see on, mida eestlased ülikoolis õpivad ja õpetavad teisiti, et Eesti kooliõpilased on maailma tipptasemel, ka selle sajandi keskpaigas ja lõpus? Ma tahaks, et seda tuldaks ka mujalt uurima. Ja nagu ma ütlesin, siis just Tallinna ülikoolil on palju tahke, filosoofia, kultuur, pedagoogika taust. Miks haridusorg just teie ülikooli olemusse paremini haakuks kui mõne teise meie ülikooli olemusse? Ja sellepärast ma täna sellise teema valisingi, sest täna astusid ühe koolilave, just kui uuel 1. septembril jälle meie koolilapsed, et minna edasi, ma arvan, mitte tagasi. Ja täna astub ametisse uus rektor, keda ma usun, et niisugune ülekande püstitus võiks kõnetada. Kuidas oskame edaspidi olla üksteise suhtes tundlikud kaasteelised? Hea tulevane rektor Tõnu Viik, tööd ja võimalusi kõrgharidusmaastikul ning teaduspõllul on ju rohkesti. Ma mõistan, et väetisega on ehk natuke kehvemad lood, aga seda enam soovin ma jõudu ja ka rõõmu tööle. Edu! Tänane päev on väga eriline. See on tarkuse päev, teadmiste päev, teaduse päev, selgete mõtete ja ühtlemisi ka mõtlemise päev. Tõeline ülikooli kui ülima kooli päev. Palun kõneks siia Eesti Vabariigi haridus- ja teadusministri Liina Kersna. Austatud Eesti Vabariigi president, ametisse astuv rektor, akadeemiline pere, head külalised. Täna saab uue rektori Eestis suuruselt kolmas avalik-õiguslik ülikool. Selle ülikooli juured ulatuvad juba pea 100 aasta tagusesse aega. Ja laia võra all tegutseb täna ligi 7000 üliõpilast ja ligikaudu 4000 õppejõudu ja teadlast. Mõnikord võib üks hetk tunduda nii uue algus kui ka jätk. Rektori ametisse astuv professor Tõnu Viik. Viigi jaoks ei ole see uus roll. Kui Tallinna Ülikool 2005. aastal mitme ülikooli ühinemise tulemusena asutati, oli Tõnu Viik selles aktiivne osaline. Tookord tegutses ta Eesti Humanitaarinstituudi rektorina. Ei saa jätta märkimata, et üks võtmefiguure oli Tõnu Viik ka 6 aasta taguses struktuurireformis. Siis oli ta humanitaarvaldkonna instituutide ühinemise eestvedaja ja rahulikematasse vetesse suunaja rollis. Tallinna Ülikool on viimase 15 aastaga liitnud enda juurde hulga õppe- ja teadusasutusi. Sellega on oluliselt laienenud ülikooli vastutusvaldkondade skaala, mis ulatub õpetaja koolitusest ning keele ja kultuuride uurimisest, filmikunsti ja koreograafiani. Lisaks on toimunud laienemine ka geograafiliselt. Laialdased on ka riigi ootused Tallinna Ülikoolile. Kõigepealt muidugi õpetajate ettevalmistus. Pea kõik Eesti pered on distantsi õppe ajal saanud omal nahal tunda, kui oluline on õpetaja roll ja kui oluline on õpetaja roll ühiskonnas.
Tallinna Ülikoolilt ootame jätkuvalt haridusinnovatsiooni arendamist ja elluviimist selleks, et igasse Eestimaa kooli jõuaks kaasaegse hariduse saanud õpetaja. Tallinna Ülikoolil tuleb edendada paljut. Lisaks õpetajakoolitusele, haridus, humanitaar, loodus ja sotsiaalteaduse ning kunste, Eestit uurivaid teadusi ja eestikeelset haridust. Tuleb säilitada rahvuslikku kultuuripärandit, panustada haridusuuendusse, kujundada üliõpilastest vastutustundlikke, ettevõtlikke ja algatusvõimelisi kodanikke, arendada elukestva õppevõimalusi ning riigi sisest ja rahvusvahelist koostööd. Me elame ajal, mil ülikoolide panus ühiskondliku elu teaduspõhiseks mõtestamiseks ja korraldamiseks on muutunud vajalikumaks kui kunagi varem. Ühelt poolt on probleemide rägastik globaalne ja teisalt väga keeruline. Ja samas on oht, et me pakume keeruliste probleemide lahendamiseks populistlikke ettepanekuid. Ülikoolide hääl ja ettepanekud on selles kontekstis enam kui vajalikud ühiskonna tasakaalustamiseks ja teaduspõhistele lähenemistele keskendumiseks. Meenutan, et rektori valimiste käigus sõnastasite te, professor Tõnu Viik, kolm eesmärki, mis puudutavad ülikooli panust, ühiskonda, ülikooli hariduse kvaliteeti ja ülikooli kui organisatsiooni toimimist. Soovin teile jaksu ja kindlameelsust nende eesmärkide saavutamisel. Soovin, et annaksite rektorina oma panuse, et ülikooli haridus ei tähendaks tänapäeva noore inimese jaoks lihtsalt diplomit, vaid et ülikooli haridus oleks elu muutev kogemus, nii nagu teie olete meenutanud oma ülikooli õpingute aega. Tervist ja palju kordaminekuid! Uues ametis, professor Tõnu Viik. Aitäh! Tallinna Ülikool on üks nende seast, keda asjatundjad loevad maailma parimateks. On suur au esindada Eesti tarkust, teadust ja õpet maailmas, olla rahvusvaheline, aga ühtaegu oluline ja eriline oma koduma jaoks. Teile esineb Tallinna Ülikooli sümfooniaorkester vähendatud koosseisus. Dirigeerib Martin Sildos.
Ülikooli puhul peab juht kõige esimesena tunnetama, et ta muudab tulevikku, ütles ülikooli nõukogu esimees Taavi Laur enne uue rektori valimisi. Täna me seisame selle tuleviku lävepakul. Palun kõneks siia Tallinna Ülikooli nõukogu esimehe Taavi Laur. Austatud Eesti Vabariigi president, minister, Teaduste Akadeemia president, rektorid, professorid, tudengid ja kogu meie ülikooli pere. Aastaid tagasi, kui mind kutsuti tolle ajal veel Tallinna ülikooli kuratooriumi liikmeks, ei teadnud ma selle ülikooli siseelust just palju, kuid õige pea ma tajusin, et siin majas valitseb hea inimeste vaheline läbisaamine ja teatud imeline jõud. Professor Tõnu Viik teab seda tunnet hästi, sest ta on olnud aastaid selle maja akadeemilise elu üks eestvedajatest. Ka nüüd siin seistes tunnen ma nooruslikku energiat, mis tänasest on uue rektori vedada ja juhtida. Pole kahtluski, et uue rektoril on peas palju mõtteid ja ideid, mida ära teha. Rektori valimiste ajal käsitleti rektori kandidaatide debattides mitmeid ülikooli puudutavaid teemasid. Seal hulgas oli juttu Tallinna Ülikooli laiemast rollist ühiskonnas ja koostöös ettevõtjatega. Me oleme Tallinna Ülikoolina võtnud endale eesmärgiks olla targa elu eestvedajaks Eestis. Meid ootamatult tabanud tervisekriis ja pikalt vindunud ja kasvav keskkonnakriis on pööranud mitte üksnes Eestis, vaid kogu maailma arenenud riikide tähelepanu targa eluviisi temaatikale. Mulle tundub, et vähemalt Eestis ollakse valmis muutusteks, kuid need ei saa tulla iseenesest. Teadlastelt oodatakse kohanemisel teaduspõhiseid selgitusi ja soovitusi ning õnneks on selle järele tekkinud lausa turunõudlus. Seega, arvestades soodsat pinnast, kutsun ma sind, hea rektor Tõnu Viik, panustama oma valikutes kindlasti suuremale koostööle ettevõtjatega ja suurendama Tallinna Ülikooli kasvavat rolli kogu ühiskonnas. Meil on mida pakkuda. Ja kui selle koostöö nimel on vaja pingutada, siis ära karda, et sa üksi jääd. Me tuleme sulle appi, sest me tahame sinu kindlasti edust osa saada. Soovin sulle jõudu ja noorislikku sära silmadesse. Tänane päev on ka tõeline pidupäev. Siia kuuluvad ilusad sõnad, õnnitlused, lilled. Teadus on täna armastus. Ja armastus on täna teadus. Ärevalt tulitab tarkusihus. Mõistan, on ülikool see. Näen, kuidas kõrgusse kulgub teadmiste tee. Kõrgemal maistest ihades teadvus teadsin ennegi. Kuid kes oleks uskunud, siin seistes tunda võin nii. Palun kõneks ette Eesti Teaduste Akadeemia presidendi akadeemik Tarmo Soomere. Lugupeetud Eesti Vabariigi president, austatud minister, aukandjad, akadeemiline pere, külalised, just tuli juttu teadusest. Tallinna Ülikool on kolme viimase aasta jooksul noppinud kõik kuus sotsiaalteaduste ja humanitaarteaduste valdkonna riigipreemiat. Ja noppinud muidugi täpne ei sisuliselt ega ka õige, sest see, mida me näeme, on ju pika, raske ja okkelise teevili. Sest omaaegsest teisejärgulisest kõrgkoolist, mida sageli isegi päris kõrge positsiooniga juhid kippusid nimetama kassikooliks, on sirgunud ülikool. Alma Mater, mis on välja ehitanud Eesti ühe kõige kaasaegsema kampuse linna südames ja mis laotab oma akadeemilist vaimu kogu pealinna kohale.
Ülikool, mis oma tuumikvaldkondades edestab päris selgelt pikaajalisi liidreid ja teisi uusi tulijaid. See on ligi 30 aasta pikkuse töörügamise üks ilminguid. See aeg on aeg, mis kulub peaaegu kahe noorteadlaste põlvkonna kasvatamiseks. Ja see on tippteadlaste ühe põlvkonna võrsumise aeg. Aga seda siis, kui kasvamine käib pika akadeemilise traditsiooni alusel. No, üsna kerge on saada head saake siis, kui peenar on juba olemas. Ja palju raskem ülesanne siis, kui muldagi veel ei ole. Ja nõnda meenutab Tallinna Ülikooli töö pikemas perspektiivis seda, millega on hakkama saanud nii Iirimaa kiviste saarte kui ka meie Paljassaare esimesed asukad. Kõigepealt loodi muld, mida harima hakata. Lähemate kolleegide edestamisest tippteaduses enam ei piisa. Me võistle ju naabri, me võistleme kogu maailmaga. Eesti on selles osas olnud võrdlemisi edukas. Maailma majandusfoorumi hinnangul olen maailma tipus ehk jämedalt 20. koha piirimail 140 võrreldavast riigist väga mitmetes nii riigi, regiooni kui ka kogu maailma jaoks olulistes aspektides. Näiteks riigi kui terviku institutsioonide kvaliteet, aga ka tänase päeva konteksti oluline aspekt, kõrghariduse kvaliteet. Asjad, mida me ei taha meenutada, tulevad ette siis, kui kõneleme muudest olulisest asjadest. Näiteks tagumises kolmandikus oleme oma võimakuse poolest siia talente meenutada ja veel kehvemad oskuses neid siin hoida. No talendid on need, kelle varjus tuules või kiiluvees on ju hea ja turvaline minna, õiges suunas minna. Need, kes on kirsiks tornil nii professorite seas, tugireenistuses kui ka vilistlaste hulgas, need on need, kes enam või vähem varjatult veavad enda järel suurt osa ühiskonnast. Neid ei ole palju, sest omaaegne Pareto seadus 20% inimestest teeb ära 80% tööst, on läinud palju teravamaks. Vaid paar protsenti ühismeedia kasutajatest pakub ligi 99% sisust. Ja seetõttu on ühiskonna käilakujude ja eeskujude roll protsesside vedamises ja ennevõike muutmises kordades kasvanud. See täna on saanud kriitiliseks, kuidas panustavad ülikoolid. Ülikoolid on ka seal kolm missiooni. Kaks neist on hästi teada, iga peab räägitakse. Klassikaliselt õpetamine ja teadustöö. Õpetamise kaudu süstitakse ühiskonna tarkust ja tipptasemel teadustöö kaudu mitte ainult luuakse uut teadmist, vaid ka tagatakse, et õpetatakse kõige olulisemaid asju. Ja kolmandast komponentist on palju vähem juttu olnud, aga selle olulisus on järjest kasvanud. Lihtsalt selle tõttu, et ühiskond, kelle seas me elame, ei ole enam passiivne auditoorium, mis lihtsalt absorbeerib õpetuse ja rakendab ülikooli lõpetajad majanduse riigipidamise vajadusteks ja maksab kinni ülikooli toimimise. Ühiskond on midagi hoopis muud. Ühiskond on aktiivne keskkond, mis toimib oma kindlate reeglite järele, millele president viitas, aga mida me tajume, aga ei oska isegi sõnastada. Ta esindab, kaalub ja püüab tasakaalustada äärmiselt mitmekesiseid arvamusi huvisid. See on ideaalis üks äärmiselt tugeva tagasiside ja keskkond, et olla stabiilne, mis võib, aga ei pruugi elada nende reeglite järgi, mida me järgime akadeemilises keskkonnas. Tagasi ülikoolide kolmanda missiooni juurde, see on ühiskonna teenimine. Veidikantse liitlikult kasutada oma kompetentsust nii õpetamisel kui ka teadustöös vastutustundlikult, aktiivselt ja teadlikult. Ja eriti kantseliitlikult riigi ja ühiskonna ees seisvate sotsiaalmajanduslike küsimuste lahendamiseks. See tähendab olla pioneer, kui on tarvis rakendada uusi tehnoloogiaid, innovaatilisi lahendusi avaliku ja erasektori koostöös, mitte raha eest oma teadmisi müües, vaid neid aktiivselt ja proaktiivselt ühiskonna vajadusteks rakendades, sest need teadmised on juba ühiskonna poolt kinni makstud. Ja siin paikneb Eesti ülikoolide juue rektori suur väljakutse. Mitte selles, et selle ülikooli pere pole näiteks pikka aega võitnud
riigiteaduse elutöö preemiat või et siin ei tööta hetkel ühtegi teaduste akadeemia liiget. Küll nad tulevad. See võtab aega, aga prantsuse akadeemikud Bernard Le Boyer de Fontanelli parafraseerides praegusel ülikooli kursil on aeg ka kõik, mis selle jaoks vaja on. Tegeliku väljakutse, tuumik väljakutse, sõnastas pooltise aasta eest Eesti teadus- ja arendussüsteemi rahvusvahelise hindamise lõppraport, mis ütles päris armutult. Kolmanda missiooni täitmisel on Eesti ülikoolid sama hästi kui läbi kukkunud. Ja pole esime, kui mõni liigotsese väljaütlemisega poliitika on sama sõnumi välja pritsinud. Tuue rektori väljakutse ja ülesanne on sellest vaatekohast kristallselg. Sinu ülikool on võimeline võtma juhtrolli ühiskonna teenimises ülikoolide kolmanda missiooni mõttes. Kõik eeldused selleks on täidetud, jääb üle teha otsus ja see ellu viia, rakendada praktikas, maailma peavoolu järgides ja strateegilise eesmärke silmas pidades Karl Marxi kuulsat 11. teesi Feuerbachi kohta. Tsiteerin, filosoofid on maailma ainult mitmeti seletanud, kuid asi seisneb selles, et teda muuta. Tsitaadi lõpp. Kõik on siin maailma muutmiseks valmis seatud, jõudu ja edu uuele rektorile. Selleks
sinu ilu vaja, sinu rahu vaja, jah, mul on su ilu vaja. Teile esines Tallinna Ülikooli vokaalansambel Vox Nova Karin Salumäe juhendamisel. Ülikool on kahtlematult tema tulevik. See on sündinud igal hetkel, neil olulistel hetkedel, mis juba tänaseks on ajalugu. Tallinna Ülikooli puhul väga sündmusterikas ajalugu. Palun kõneks siia rektori kohusetäitja Priit Reiska. Väga austatud Eesti Vabariigi president, lugupeetud haridus- ja teadusminister, austatud Teaduste Akadeemia president, ametisse astunud Tallinna Ülikooli rektor, Eesti ülikoolide rektorid, lugupeetud ülikoolipere. Mul on suur au ja rõõm seista täna siin paigas, kus vaadatakse avara pilguga edasi ja uhke pilguga tagasi. Ma olen uhkama ülikooli Tallinna Ülikooli üle. Olen olnud 12 aastat tema juhtide hulgas, möödunud sügisest on minu õlgadel olnud rektori ametikett. See annab mulle aluse ja õiguse väita, et Tallinna Ülikool on käinud head ja õiget teed. Ühelt poolt oleme hoidnud oma ajalugu, pidanud kalliks aega, millal Tallinna Ülikool ei olnud veel Tallinna Ülikool. Teiselt poolt oleme alati hoidnud pilgu tulevikul, oleme tegutsenud tuleviku nimel. Suur osa meie sihist põhineb soovist olla õpetamise mõtte arendaja, uuendust ellu viia, väärtuste sõnastaja, õpetajate õpetaja. Hetkeni, millal see kõik alguse sai, on tagasi rohkem juba 100 aastat. Me oleme hoidnud tava, mõtet, hariduse valgust, hoidnud ülikooli avatud tarkuse raamatut, teinud seda austuse ja armastusega. Päeval, mille ametisse seatakse uus rektor, tahan ma soovida ja soovitada, et tarkuse ja armastuse raamat oleks avatud alati ja oleks avatud kõigile. Me võtsime suuna olla targa eluviisi eestvedaja. See tähendab, et kõik me oleme õpetajad ja kõik me oleme samal ajal ka õppijad. Tallinna Ülikool on rikas. Kui võtta kokku kogu meie ajalugu, siis oleme välja andnud rohkem kui 60 000 diplomit. Meie vilistlasi kohtab kõikjal, nii avalikus kui erasektoris, nii eestvedajate kui spetsialistide hulgas. Tallinna Ülikooli arengule tagasi vaadates olen uhke meie teaduse üle. Me oleme jõudnud tasemele, kus meie poole tunnustusega vaadatakse. See edu on meie silmapaistvate teadlaste ennastunustava töö tulemus. Ma tänan teid selle eest. Kui vaatan tagasi meie julgetele muudatustele, nagu 2015. aasta struktuurireform, uus majandusmudel, juhtimismudel, uus õppekavaste struktuur, võin ilmselt ka kõigi teie nimel väita, see läks korda. Ülikool tegutseb kindlal majanduslikul alusel, erinevate valdkondade teadlastel on võimalus ühiseid projekte ja uurimisteemasid ette võtta toimivatele tugistruktuuridele toetuda. Mina ise tunnen tuhkus selle üle, et meil õnnestus teoks teha unistus erinevate erialade, tudengite, õppejõudude, teadlaste ja praktikute koostööst. See on erialaseid lõimiv uuendus ehk elu. Kõrvuti eluga oleme pidevalt arendanud ka partnerlussuhted, sealhulgas koostööd ettevõtetega.
Meil on siin suur hulk edulugusid, aga veel suurem hulk plaane. Uhkusega vaatan tagasi ka sellele, kuidas ülikool on oma kämpust arendanud. Oleme julgenud suurelt mõelda ja teinud oma unistused ka teoks. Mõelgem end kas või siinse kämpuse õuealale. Pöörakem siin aeglaselt ringi. Meie silme eest jookseb mööda 80 aastat ajalugu. Alates auväärsest 1940. aastal valminud terrast ja lõpetades täpselt 80 aastat hiljem valmis saanud viitaga. Tõsi, viimastel pikkadel kuudel on meie hooned olnud peaaegu inimtühjad. See on väga kurb. Just nüüd, kui meil on parimad võimalused, ei saa me neid täita innu ja rõõmuga. Aga teisalt oleme viimase aastaga näidanud, et ülikool suudab kiirelt muutuda, uute tingimustega kohanduda. Nüüd tuleb tänamise osa. Kuigi ma ei võitnud Oskarit, kuid selle võitis siiski üks meie ülikooli tudeng koos oma tiimiga, siis tänusoovide nimekiri on pikk. Ma soovin tänada kõiki, kellega koos me ülikooli tänasesse päeva oleme toonud. Ma tänan teid, tuhanded tudengid, teid, head akadeemilised töötajad, teid, tublid tugitöötajad, nõukogu ja senati liikmeid, teid, ülikooli partnereid. Soovin tänada kõiki neid toredaid ja töökaid kolleege, kellega me oleme erinevates võrgustikes aastate jooksul regulaarselt kohtunud. Tänan direktoreid, tänan õppejuhte, tänan adminjuhte. Eraldi tänan ma õppeosakonda ja selle väsimatud positiivset juhti Helenit. Seni, kuni tema tegutseb ülikoolis, ei vaju õppevanke Riial kraavi. Tänan kogu rektoraadi bürood, tänan Katrit ja Britat, kes olid meile toeks hea nõu ja suure jõuga. Ja loomulikult meie rektoraadi liikmeid. Helensit, meie nii-öelda pesamuna, kes suunas meid jätkusuutlikuks. Kurmetit, meie finantsjuhti, kes valis alati tee, mis oli ülikoolile kõige kasulikum, ka siis, kui see tema endale oli kõige okkalisem. Andrest, kes aitas rasketel aegadel professionaalse nõuga, kelles on hämmastavalt põimunud suurepärane juht ja vahva meeskonnakaaslane. Ja ma tänan Katrinit, kellega oleme tuttavad juba õpingute ajast 80. lõpust. Katriniga võib alati julgelt rindele minna. Ja mis veelgi olulisem, Katriniga oleme alati rindelt ka tagasi tulnud. Ja viimaks Tiitu. Tiit, sa tead, ma olin hinge põhjani kurb, kui sa läksid tehnikaülikooli, aga ma ei saanud midagi selle kurbuse vastu. Küll aga mõistsin ma seda otsust. Ja iga kuuga on 10% kurbust muutunud 10%-iks rõõmuks. Saad isegi aru, et kurbust ei ole enam väga palju alles jäänud. Tiit on olnud selle ja eelmise rektoraadi hing. Temale tuleks pühendada eraldi kõne. Mina pean hakkama saama ainult ühe lausega. Tiit oskab luua väga hea tiimi, oskab motiveerida kõiki andmast ennast maksimumi, oskab tekitada õhkkonna, kus igal esmaspäeval on suur rõõm tööle tulla, veab nähtamatu kõidikuga kõiki eest ja loomulikult veab kõik ka tantsupõrandale. Ma tänan kõiki, kes on meisse uskunud ja meid usaldanud. Hea Tõnu, mida sinule kui Tallinna Ülikooli uuele rektorile soovida? Sa oled tark, tubli, osav nii kõnes kui kirjas, sul on jõudu ja jaksu. Seda kõike ei ole mõtet soovida. Ma soovin, et sa ei kaotaks rõõmu oma töös. Tuleb raskeid hetki ja siis tuleb veel väga raskeid hetki. Sa oled moodustanud suurepärase rektoraadi enda ümber. Usu, kui üksi ei suuda, siis kõik koos saate kõigega hakkama. Ja viimane kindel veendumus. Ülikool läheb paremaks, elu läheb paremaks. Tänan! Palun rektori ametivannet andma professor Tõnu Viik ja rektori ametiketti üle andma Eesti Vabariigi president Kersti Kaljulaid. Asudes täitma Tallinna Ülikooli rektori ülesandeid, kohustun järgima Eesti Vabariigi seadusi, Tallinna Ülikooli põhikirja ja häid akadeemilisi tavasid. Tõotan pidada oma ametit väärikalt ja ausalt ning hoolitseda parimal võimalikul viisil ülikooli arengu ning hea käekäigu eest.
Vivat professores! Väga austatud Eesti Vabariigi president, lugupeetud haridus- ja teadusminister, kolleegid rektorid, Teaduste Akadeemia president, head üliõpilased ja vilistlased, head kolleegid ja sõbrad. Ma tahaksin alustada tänutundega selle au, tähelepanu ja võimaluse eest, mis mulle täna osaks on saanud. See on ühtlasi ülendav ja samas alandlikust sisaldav kogemus. Inaugureerimine tähendab ametisse vannutamist. Minu jaoks tähendab see amet, millesse mind seatakse eelkõige võimalust teenida akadeemilist vaimsust ja neid inimesi, kes seda vaimsust taotlevad. Rektori töö on teenimise töö. Ja ma luban teha seda nii hästi, kui oskan. Et aga siin kohe alguses mitte liiga tõsiseks minna, sest tõsidus pole tervislik ja on peaaegu alati petlik, on paslik mäletada Tõnu Lehtsaare rektorikogemust Tartu Ülikoolis. Ta toob raamatus Kõrgel oksal välja rea reegleid, mida ülikooli rektor peab järgima. Ning viimane neist kõlab nii. Sina ei pea mitte oma hinge ametile maha müüma, sest sina oled sina ja amet on amet. Katsun ka seda poolt meeles pidada. Minu tänud ka. Tahan väljendada oma tänumeelt Katrin Niglasele, kes koos minuga sellele ametile kandideeris ja valimisdebatte pidas. Ning neile, kes Tallinna Ülikooli rektoriametit varem pidanud on. Matti Heidmets, Rein Raud, Tiit Land. Tänu teile ja teie meeskondadele on Tallinna Ülikool olnud vägagi kiiresti arenev kooslus. Meid on sellest tunnustatud ja meist on saanud unikaalne ja omanäoline akadeemiline keskkond. Tänan ka rektori kohusetäitjat Priit Reiskat, kes on mind alates valimise päevast armutult kõikidesse rektoraadi töö üksikasjadesse kaasanud. Aitäh ka teile, head kolleegid, kes te mind valimiste ajal toetasite ja suunasite. Tervitan kogu ülikooliperet, õppejõude, teadlasi, tugitöötajaid ning muidugi teid, meie armsad üliõpilased ja vilistlased. Aga nüüd siis mõned mõtted, mis ma valmis panin ülikoolist ja selle rollist ühiskonnas. Sellel teemal on siin täna juba palju kõlanud. Aitäh teile, kes te rääkisite, aitäh nende õpetussõnade ja ideede eest. Ma alustan kaugemalt. Eesti on vaba ühiskond ja me oleme vabad inimesed. See on tõdemus, millega me oleme harjunud. Korrutame seda nii sageli, et kipume unustama, mida see tähendab. Tundub, et vabadus on midagi head, toredat, pehmet ja turvalist. Tundub, et vabadus on hea elu sünonüüm. Aga see viimane ei ole tõsi. Juba antiika ja filosoofid märkasid, et vabadus tähendab ka võimalust rumalusi teha, tige olla. Oma elukeskkond nii ära saastada, et seal enam elada ei saa. Ja seda nii vaimses kui ka füüsilises mõttes. Vabadus tähendab muuhulgas ka võimalust endale ise auku kaevata, oma elu maha magada, olulisi asju mitte märgata, ennast rumalusega ära kurnata,
või teistele mõttetuid kannatusi põhjustada. Aga nii nagu vabadus võimaldab rumalust, nii võimaldab muidugi ta ka selle antipoodi. Tarkust ja targalt elatud elu, targalt korraldatud ühiskonda, tarka majandust ja tarka valitsemist. Aga tarkusega, nagu ka rikkusega, on see häda, et tarkus ei ole eriti demokraatlik hüve ja ei jagune sama ühtlaselt nagu valimisõigus, nii et igal ühel on üks ja teistega võrdne kogus. Raha kipub kuhjuma sinna, kus seda juba enne palju oli. Teadmised paraku kasvavad samuti kõige jõudsamalt seal, kus neid juba piisavalt ees on, ning edenevad kehvemini seal, kus neid on kõige vähem. Aga nüüd erinevalt rikkusest on tarkusega nii, et just lollile tundub, et tal on teadmisi piisavalt. Kes on targem, teab, kui vähe ta tegelikult teab. Tulemus on paradoksaalne. Tarkus teeb alandlikuks, rumalus teeb enesekindlaks. Aga läheme korraks veel tarkuse ja rikkuse võrdluse juurde. Mõlema puhul kehtib see, et nende laiemaks levikuks ja jagunemiseks peab neid kusagil olema kuhjaga. Kui see nii ei oleks, poleks kuhugi tarkuse järele minna ning rikkuse puhul ei oleks midagi jagada. Üks huvitav erinevus rikkuse ja tarkuse vahel seisneb veel selles, et kui rikkuse kuhi jagamisel väheneb, siis tarkuse kuhi, kui seda jagada, hoopis kasvab. Siin peitub üks ülikooli töö põhiprintsiipe, millest räägib Euroopa ülikoolide Magna Carta. See on, ma tsiteerin, õpetamise ja uurimistöö lahutamatuse printsiip. Teaduslik mõte areneb õpetades, mitte ainult artikleid kirjutades. Põhjus, miks pea kõik maailma riigid investeerivad ülikoolidesse, peitub selles, et tarkuse ülekandumine sellest kuhjast või keskmest, mida me kutsume ülikooliks, muudab oluliselt ühiskonna arenemisvõimet, elatustaset, konkurentsivõimet, majandust ja kultuuri. Tänapäevane termin selle ülekandumise tähistamiseks on teadmussiire. Ainult et nüüd me tahaks seda tarkuse süsti otse veeni saada. Tahaks, et ülikooli ei mõjutaks ühiskonda mitte ainult läbi oma vilistlaste teadmiste ja oskuse, vaid et ülikooli tarkus läheks otse ettevõtlusesse, otse tootlikkuse kasvu teenistusse ja muutuks ilma igasuguste vahel ülideta majanduse kogutoodangu tõusuks. Seda nimetame ülikoolide koostööks ettevõtlusega ning Euroopa maksumaksja suunab sellesse süsti oma raamprogrammide abil miljardeid eurosid. Sellise seose loomine ülikooli ja majanduskasvu vahel pole kohatu, ega mõtetu, ega vale. Küll aga on ekslik selle nägemine ainsa olulise seosena ülikooli ja ühiskonna vahel. Nii nagu meil levib reduktsionistlik viga taandada ühiskond majandusele, nii levib ka sama tüüpi viga taandada ülikooli roll majanduse kasvutegurile. Mõistagi peab ülikool olema seotud tänase ühiskonna majandusliku tegevusega, seal hulgas nende tootmisviisidega, mida me täna rakendame. Aga ülikool peab suutma palju rohkem. Ülikool peab meid ette valmistama mitte ainult tänase, vaid ka homse ja ülehomse jaoks. Ning me peame meeles pidama, et tulevik ei puuduta ainult tehnoloogiat ja majandust, vaid inimest tervikuna. On tõsi, et tulevik toob meie ellu aina uusi tehnoloogiaid. Aga suhe tehnikaga pole ainult tehniliste oskuste probleem. See on tervisekäitumise, nutihügieeni, suurandmete kogumise ja nende töötlemise eetiline ja poliitiline probleem. See on inimese ja tehisintellekti suhtlemise ning inimeste ja intelligentsete masinate omavahelise läbikäimise ja teineteise mõistmise probleem. See on ekraani ees oma elu mööda saatva inimolendi üksilduse probleem. Tulevikust vaatab meile vastu ka kliima soojenemine ja looduslike ressursside ülemäärane kasutamine. See on looduskeskkonna ja inimkonna jätkusuutlikkuse probleem.
Jätkusuutlikkuse saavutamine, kus juures on ainult ühe otsa pealt tehnoloogiliselt nutikate lahenduste leiutamise ja rakendamise küsimus. Teise otsa pealt peavad kaasa tulema nutikas ühiskonnakorraldus, keskkonnateadlikkuse tõus, roheline mõtteviis ning tark ja jätkusuutlik valitsemine. Tulevikust vaatab meile vastu ka Eesti rahva, eesti keele ja kultuuri kestlikkuse küsimus. See aga puudutab otseselt Eesti ülikoolide tänast elukorraldust ja rahastamise põhimõtteid. See on otsapidi küsimus meie õppe- ja teaduskeelest, aga laiemalt küsimus Eesti teaduskeelest või teaduskeeltest ja Eesti teaduskultuurist ning nende võimekusest tuleviku väljakutsetega tegeleda. Eesti teaduskultuuri ja teaduskeelte olemasolu on omakorda seotud võimalusega Eestis teaduspõhiseid otsuseid teha. Teaduspõhiseid argumente eesti keelses, avalikus ja poliitilises debatis vähemalt välja öelda, isegi kui nendega muudel põhjustel arvestada ei õnnestu. Neid muid põhjuseid millega pärast kutsutakse poliitilisteks. Seega, ülikoolidel lasub kohustus vaadata tulevikku ja tegeleda kõige sellega, mida me seal näha oskame, ning meid kõiki selleks parimal moel ette valmistada. Lisaks majanduse edendamisele on meie kohustus arendada teaduspõhiselt kooliharidust nii, tõepoolest, et õppimise protsess oleks õppijale motiveerim ning selle tulemused niisugused, et õppijale sellest tulevikus ka tõepoolest kasu oleks. Peame uurima ja analüüsima ühiskondlikke arenguid, et osata liikuda targema ja sidusama ühiskonna ning nutikama ja jätkusuutlikuma valitsemise poole. Meie tuleviku eesmärk on kindlasti ka tervemad ja õnnelikumad inimesed ning eesti keele ja kultuuri jätkumine. Kõigi nende eesmärkideni jõudmine nõuab teadmussiiret ülikoolide ja ühiskonna vahel. Need on teaduspõhise majanduskasvu saavutamisega võrdselt olulised lõigud. Teaduslik mõtlemine ise, selle arendamine ja täiustamine on samuti ülikooli eesmärk. Ärgem siis unustagem seda kõike. Koronaviirusest tingitud pandeemia näitas meile, et ükski teine tarkuse allikas peale teaduse ei toiminud. Religioossed õpetused ei osanud meid selles kriisis aidata. Vaimsete praktikate kurud ei teadnud, kuidas viiruse levikut tõkestada. Poliitiline vaist ja rahvatarkus, talupoja mõistus ei leidnud teed olukorrast välja. Teaduslik mõtlemine leidis. Ma arvan, et tehnoloogilise üleilmastumise tingimustes kehtib see tõdemus aina rohkem. Keskkond muutub nii kiiresti, et traditsioonilised tarkuse vormid aitavad meid aina vähem. See tekitab mõistagi sotsiaalset stressi ning kõlab pisut kurvalt. Ja ma tunnistan, et ka pisut liialdatult, aga ma ütlen ikkagi nii. Oleme jõudnud ajastusse, kus meil pole loota eriti millelegi peale teadusliku mõtlemise. Isegi demokraatia ei toimi enam ilma teadusliku sisendite. Seda vähemalt juhul, kui me tahame demokraatiat seostada inimväärse elu ja kõrge elatustasemega. Keegi ütles hiljuti, et on imestusväärne, et ühel nii väikesel rahval on omakeelne kõrgharidus. Aga tegelikult on see ühe väikese rahva olemasolu vältimatu eeltingimus. Seda vähemalt juhul, kui me tahame, et selle rahva olemasolu oleks jätkusuutlik. Head sõbrad, ma soovin meile head, see tähendab tarka tulevikku. Ma luban, et Tallinna Ülikool panustab sellesse nagu vähegi oskab ja suudab. Tallinna Ülikooli missioon on olla targa elu eestvedaja. Tänan teid väga tähelepanu eest viivat akadeemia. Ja enne kui ma siit ära tulen, soovin ma veel tegelikult üle anda lilled Priit Reiskale ja tänada teda veel kord selle töö eest, mida me viimased kuud koos tegime ning tegelikult kogu tema panuse eest Tallinna Ülikooli vedamisel nii rektori kui õppeprorektorina. Tallinna Ülikoolil on 100 sajandi vilistlast.
üks neist armastatud muusik ja laulukirjutaja Jaagup Kreem. Tema ja Tiit Kikase loodud Lilled juustes on jõudnud ka tantsupeole. Jah, need sõnad kõnelevad otsesõnu armastusest ja lilledest. Kuid meie mõttes võib kõlada sama hästi ka teadust armastan vaid sinu pärast, teadust armastan vaid. Teile esineb Tallinna Ülikooli rahvatantsuansambli soveldaja tantsijad. Liblikad kõhus, kui seisan siin sinu ees. Näen, kuidas tuttavast poisist on sirgunud mees. Hommiku kasteseid lillima seadnud juustes ennegi. Kuid kes oleks uskunud sind nähes tunda või? Salata muinas jut käsi, kui leiab su käed. Lilled juustesse sean, vaid sinu pärast. Lilled juustesse sean, lilled juustesse sean, vaid sinu pärast. Nõnda samuti, nagu teeb meid tugevaks armastus, annab meile jõu teadmine, et meil on ühised selged sihid ning loovad lahendused. Palun kõneks ette rektorite nõukogu juhatuse esimehe, Eesti Kunstiakadeemia rektori Mart Kalmu. Austatud president! Minister, kõik kõrged aukandjad, rektor Tõnu Riik, rektores Magnifici, Tallinna Ülikooli pere, osalejad siin ja seal pool ekraani. On erakordselt tore lausuda rektorite tervitust selles 80 aastat tagasi avatud saalis. Ruumis, mis
Nõukogude võimu poolt avati septembris 1940 õpetajate seminarile, kuid mida arhitekt Alar Kotli ja Erika Nõva olid enne projekteerinud kui riikliku kolledžet. Ühte nendest toonase korra eliitgümnaasiumidest. Prantsuse lütseum oli valmis ehitatud, milleks oli ka president Päts suure annetuse teinud, ja siia pidi siis tulema inglise orientatsiooniga toonase eliitkool. Isenesest probleem, millest me ei ole ju siiani Eestis lahti saanud. See kõik oli mõeldud ju nii, et kui president Päts elab Kadriorus ja mees on juba vanem, siis Toompealt oma ministeeriumidest uhavad autodes ministrid aina enam ja enam koosolekutele Kadriorgu ja Narva maante peab olema selle tee ääres esindustänav. Ja need üksikud puumajade vahele kerkinud 30 aastate lõpus soliidsed fassaadid kuuluvad sinna hulka ja see Alar Kotli ja Erika Nõva projekteeritu on üks pikk selles reas. Üks fassaad selles pikas reas. Ma arvan, et see mõttekäik sobib hästi kokku Hent Kalmo ühes viimastes vikerkaartes avaldatud analüüsiga Pätsi püüdlustest. Isenesest see, et see saal on nagu keskkooli, gümnaasiumi oma, on väga hea. See on parimad traditsioonid. Alar Kotlin on enne valmis saanud Rakvere gümnaasium, kust on see sama meander tuttav, kust on laes need kassetid. Samal ajal valmib Tallinnas Johanssoni projekteeritud Vestholmi gümnaasium täpselt nende samade võtetega. Ja nüüd, kui Tallinna Ülikool on valmis ehitanud võimsa kampuse, kust kindlasti Salto arhitektide projekteeritud BFM-i hoone kuulub uue Eesti kõige väljapaistvamate ehitiste hulka, on mul hea meel, et siia ei ole kerkinud uut aulat, mis tahaks võistelda Tartu Ülikooli omaga oma keiserlikus pompöössuses või TTÜ omaga oma mõõtmatus suuruses. Ükskõik, kui palju inimesi paned, ikka on pool tühi. Et selles on seda Tallinna Ülikooli targa eluviisi kandmist, et see sama pätsiaegne gümnaasiumi aula on see, mis sobib ka tänapäeva. Tõnu Viik, sa oled maitsnud seda rektori põlve. Sa tead, kui, et see pole mingi meelakkumine. Et meie, kes me oleme Euroopa ülikoolides harjunud sellega, et rektor on üks väljapaistvatest professoritest. Me teame, et meist ei ole alati kõige paremaid juhte. Aga me teame ka seda, et selles traditsioonis kujunenutena ei tunnustataks puhtalt juhte, niisuguseid ameerikalike ülikooli vedavaid presidente kui ärijuhte. Nendest ka läbi ei lööks. Mul endal on kogemus sellest, kui 90-ndatel rektor Ando Kesküla tõi kunstiakadeemiasse arendusprorektoriks Tartu Ülikooli avaliku halduse eriala vist esimesest lennust suurepäraste võimetega juhi, aga osa kunstiakadeemia õppejõude ei öelnud talle tere, sest tal ei olnud kunstilist loomingut, kes ta siis üldse on. Et niisugustes oludes me peame hakkama saama. Ja osadele inimestele võib ju tunduda akadeemias rektori ametikoht, hierarhia tipp
ja kõige ihaldusväärseim. Teistele, kellele raamatud on kirjutatud ja omad mõtted otsas, on see võib-olla pelgupaik. Me kõik juhime praegusel hetkel Eestis ülikoole neoliberaalses olukorras. See tähendab kiivalt raha lugedes, kiivalt vaeva nähes, et protsendid oleksid paigas, et näidikud ja mõõdikud, mis meid päevast päeva ahistavad, saaks enam vähem ära kombineeritud, sest muidu kaob ju see vähenegi, mida tegevustoetusena eraldatakse. Ja seda, et meil oleks miljonär vilistlastest leegion komplekteeritud, kes tahaks meid sponsoreerida väsimatult, ju ka veel pole sündinud. Me teame, et sellel akkrediteeringust akkrediteeringuni, atesteerimisest atesteerimiseni elul on oma väikesed rõõmud, aga nad siiski on olemas. Ja ma usun, et seda piiratud olusid realistlikult hinnates oleme suga sama meelt, et tegelikult peaks ülikool olema vaba mõtte kants ja me ei ole seda unistust maha maganud. Aga akadeemia ootused ja akadeemia siin selle sõna laias inglise traditsiooni pärases tähenduses ei ole, meie lootused on suured, kui ühe kuuest rektoriks saab filosoof. Avalik intellektuaal. Mees, kes on kirjutanud nii sellest, kuidas robotitest saavad peagi meie kolleegid, kui raske on Eesti kultuuri mõiste, kes on kirjutanud vimmasambast, kes on kirjutanud Foucaultst ja Hegelist, Platonist ja Rortist. Mees, kellel on suur ja lai intellektuaalne pagasolt võtta. Ole tervitatud rektorite hulgas, salve rektor Magnificus Tõnu Viik. Palun kõnelema Tallinna ülikonna üliõpilaskonna juhatuse esimees Kristen Aigro. Lugupeetud kuulajad, täna siin, kui on algamas Tallinna Ülikooli jaoks uus peatükk, on minul see keeruline ülesanne esindada pea 7000 üliõpilase häält. Suurima hea meelega edastan tudengite õnnesoovid meie uuele rektorile, professor Tõnu Viigile. Ja õnnitluste kõrval tahan kaasa anda ka mõned mõtted enda poolt. Ma arvan, et kõige olulisem asi, mida tudeng kvaliteetse kõrgharidusele lisaks ootab, on see, et ta oleks ülikoolis väärtustatud. Tema arvamust võetakse kuulda, ta muresid võetakse tõsiselt. Alles eelmisel aastal langes välisüliõpilaste kogukond. Ma usun, et ma ei liialda, kui ütlen, et valitsuse poolt rünnaku alla. Samuti eelmisel aastal tuli välja uuring sooline seksuaalne ahistamine Eesti kõrgkoolides koos hirmutava numbriga. Üle 70% vastanutest oli kogenud soolist või seksuaalset ahistamist. Meie ees seisab mitmeid keerulisi probleeme. Aga oluline on, et iga tudengini jõuab selge sõnum. Ülikool võtab neid probleeme tõsiselt. Ülikool kuulab üliõpilaste arvamust. Ülikool seisab oma tudengite eest. See võib kõlada iseenesest mõistetavalt, aga neid meie seas, kes tunnevad, et neid ei nähta või ei kuulda, on päris palju. Hea kommunikatsioon meil omavahel siin maja sees või virtuaalselt
on lahenduste leidmise eelduseks. Ma tahan teha komplimendi ka lahkuvale rektoraadile. Üliõpilaskonnas oleme jõudnud arusaamani, et Tallinna Ülikool on tõenäoliselt kõige enam üliõpilasaktivismi toetav kõrgkool Eestis. Üliõpilasi tunnustatakse ühiskondliku aktiivsuse stipendiumiga ja üliõpilaskonnal kui organisatsioonil on olnud väga tugev toetus. Ülikool on päriselt oluliseks pidanud meie kaasamist ja tööd. Ma arvan, et see on suurepärane valdkond, kus olla esirinnas. Ja ma loodan, et see jätkub ka täna tööd alustava rektoraadiga. Aitäh! Palju õnne ja edu uuele rektorile ning rektoraadile. Palju õnne Tallinna Ülikoolile. Tänas piduliku istungit jääb lõpetama kaudeaamus esmakordselt digitaalse ühendkooriesituses.